Obat sirup anak dilarang, lantas harus bagaimana jika anak sakit? Tak perlu khawatir, orang tua bisa memberikan ramuan obat batuk alami untuk si buah hati. Menyusul tingginya kasus penyakit gagal ginjal akut yang menyerang anak-anak, larangan sementara penggunaan obat jenis sirup telah dikeluarkan Kementerian Kesehatan dan BPOM. Dokter hingga apoteker dilarang memberi resep dan menjual obat yang diduga mengandung senyawa etilen glikol itu. Kondisi ini jelas bikin orang tua bingung. Apalagi bagi mereka yang masih memiliki anak balita, pilihan untuk mengurus obat tablet rasanya bukan perkara mudah. Sebagai alternatif, orang tua bisa memberikan ramuan obat batuk alami untuk anak. Ramuan ini dikeluarkan oleh Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia atau PDPO-TJI. Salah satunya adalah ramuan madu, bawang, dan jahe. Tak cuma untuk mengatasi batuk pilek, ramuan ini juga bisa membantu menurunkan suhu tubuh anak saat demam. Orang tua bisa menggunakan ramuan ini untuk anak usia 1 hingga 12 tahun. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah 30 ml madu murni, 1 siung bawang merah cincang halus, 1 siung bawang putih cincang halus, 10 gram jahe segar cincang halus, setengah buah jeruk nipis, peras airnya. Untuk membahnya pun cukup mudah. Masukkan bawang merah, bawang putih dan jahe yang sudah dicincang ke botol berisi madu. Masukkan juga air perasan jeruk nipis. Tutup botol, kocok hingga semua bahan tercampur. Diamkan ramuan di suhu kamar kurang lebih 8 jam. Cara ini dilakukan untuk mendapatkan cairan yang dikonsistensi agar encer. Saring air, simpan di dalam botol. Ramuan ini bisa dikonsumsi dengan takaran 1 sendok teh sekali. Ingat, ramuan harus habis dalam waktu 2 hingga 3 hari. Itulah tadi resep ramuan obat batuk alami untuk anak usia 1 hingga 12 tahun yang bisa kamu gunakan sebagai alternatif obat kimia saat si kecil sakit. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.